Kua tīmata anō te hui motuhake hei arotake i te matenga o ngā māhanga kāhui, arā, o Chris rāua ko Crew. E toru marama noa iho nei ō rāua pakeke i te wā i mate ai rāua i te tau 2006, me te aha he ai ki ngā whakapae nā te tūkino i mate ai rāua. He mea hari atu tō rāua pāpā a Chris Kāhui ki te kōti i raro i te whakapae nāna rāua i kōhuru, engari kāre i mana taua whakapae i te kōti. Ahakoa tēnei tīmatanga anō o te arotake nei i te rā nei, kāre anō he korero hou kia puta mai e pā ana ki tō rāua matenga. Tuia ki tēnā ahakoa pēhea, kāre e taea tō rāua pāpā a Chris Kāhui te hari anō ki te kōti i te mea kua whakawāngia kētia ia. Ka haere tonu tēnei arotake mō te roanga atu o tēnei wiki me te whāinga ia kia whai mana te ture e mea ana ki te noho wahangū te tangata mō te tūkino tamariki ka whiua ia e te ture.